Tumi dik, tumi dik isi hake West Karbi Anglong si nithom mass joining pen chenglo, labangso Sixth Schedule awareness program halabangso dengponlo. Lasi la-an ta kalilang, ilitum asar pen keklem kethedung asai, ilitum asar along kedamtang ningkan throk aphrang alangli one man army pusi alangliphan rat atum hoklo. Kali ma kalang? Sar aphan one man army pusi pu kadi. Ekla chonore pu mayong kadi. Bongali atum pu kadi. Sita ningkan throk pen pini arni ilitum asar non konatlo? Pini arni anuvet alangli keklem pen pini arni Karbi Anglong angkang along alangli along lakh lakh amonit alangli along do-etlo. Theklonglo kadi lake. Kedamtang MAC result si paklang pon-etlo. Alangli one man army, khei virdetji pusi, rat chari asong along alangli dunde, independent pensi alangli MP chepatedunlo. Halabangso ahut alangli vote kelong bomsong. Sitame ingtontedet pen ako alangli MLA chepatedunlo, lapen MAC chepatedunlo, pini arni abangke All Party Hills Leader Conference labangso party along amaiphu lapen Karbi Anglong angkang along man kangtuinei asong japusi. Nohok le klemji sita, ilitum aphan eke japon abang mesen alongsi ilitum dun nangji. Lasi pini arni ilitum asar aphan menang an atum kiputhot atum do, menang an atum kether atum do. Sita ilitum asar kapherere, ilitum khei aphan nang-arjap pitu. Theklonglo kadi. Ilitum asar ke MP haihelang kedamtang apor ke, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Sita pini arni CEM Tuliram Ronghang ta alangliphan phere nangkok. Kopi apotlo? Aron pensi ilitum asar keklem pon. Pini arni Tuliram Ronghang aning kachepati, table keteng kaduk mera theklonglo dei. Theklonglo kadi, table choteng setji akam ave, ilitum asar aphan. Alangli jongsi CEM ajakong alangli long-etlo, alangli si klemdetlo, ilitum asar rat aphan aron ateng pen, government aron pen keklemji ajakong longlelang. Sita Tuliram Ronghang keklemji ajakong dolo. Pi apotsi alangli klem un-edetlo, alangli ke ilitum asar aphan aron kethek kilit un-edet aning kekangsi table keteng abatai batai. Dei, ilitum asar mo menang, ilitum nangpachinilo je, Sixth Schedule alam ilitum aphan than ponbomlo, lapen paragraph 20 ateng pensi Karbi Anglong, NC Hills lapen Bodoland abangke itum Sixth Schedule aron pensi kachari ajakong dolo. Lapen labangso a Sixth Schedule ajo, angkang ajo abangke panchayat ajakong ke nangbi un-e. Panchayat aron ateng pen ke nangchari un-e. Sita panchayat alongsi development ahormu kele. Kopine aring kasemarji noi, kopine tovar kasemarji noi, isi panchayat angkang along development abangke bang kengsang atum ke longbom. Jongsi panchayat ilitum khangdun chek pulo tangte, rong rup along ring kasemarji, dongkol kasemarji, tovar so, rongbor rongso kachelaji atovar ilitum nangleledetpo. Laso apotsi ilitum asar J.I. Kathar abang pulo je, jongsi ilitum ta rong asar atum ta development klemji pulo tangte, ilitum ta emethang kengsang atum ason panchayat pu amen abangke itum methang Karbi atum ta chi-irdun nangji, servan kep ilitum ta methang panchayat pusi ilitum asar pulo. Lapen labangso servan kep ha Delhi along an MP atum bang phlikep ra hini Guwahati an nanghumrilo. Guwahati an nangkahumri ahutsi Karbi atum ta, Garo atum arong ta, lapen Tiwa atum arong ta, amethang methang, amethang atum kachi-ir, aservan kep doret nangji a MP atum aphan memorandum mate lo tokdunlo, labangso alo bang phlikep ra hini a MP atum, itum sar kipu alam abang dengpondetsi, servan kep pusi 125 Amendment Bill along tame hadak thapdun choklo. Lake tum phedu asai se kan lo kali. Keklem nangji abang komatlo. Servan-kep Delhi Parliament arlo kethadun chok nangji abang ke Tuliram Ronghang keklemdun melo. MP Horen Sing Bey la keklemvek nangji abang lo. Sita lahai atum klemkledet si, ilitum asar election lahai hepin abang si alangli MP bang 42 atum aphan pakroidet si Karbi atum ta Servan-kep do pada tokun dolo. Lake phedu alam keklem lo kali. Lalo. Lasi non kevangji apor ahut tame ilitum arjap kluk si ilitum sar aphan MP election tame ilitum pahaivek nangji, lapen kadokave tame lake adai to thidung lo pusi neli pachinipon. Non kacheplang thu kopilo. All Party Hills Leader Conference lo non, Karbi Anglong angkang mate NC Hills abang ke isi top opposition, kangtangnei a-regional party pusi non rat atum lo, government atum lo, Bongo Sena atum adai atum nanghoklo, nangphere nangkoklo. Kali ma kali? Kaphere nangkok angthek kopilo? Ilitum asar aphan, ilitum asar pen, ningkan 2021, 2021 aningkan, longri kep kengsang atum aphan kepe, kroikre kumet hengtong, kachesong asai ilitum asar pen dengpon. Halabangso amet hengtong kedengdet apot, government atum kachetherak, Bongo Sena atum kachetherak kaphere, pen ajok ilitum asar aphan FIR, mate First Information Report pidetlo, lapen ilitum asar aphan aron ateng kangsai pen hem kangsam beng nangji pu alam abang klanglo. Sita ilitum asar aron kachini-et ajok chiklo jon sirkep angbong ta alangliphan jail beng haihedet. Theklo lagi. Lalo. Ilitum asar aphan un-e onglo. West Karbi Anglong election tangdet aphi abang ke neliphan tame nangpangtheklo police atum. Nangpangtheklo neliphan ta police atum lo, Bongo Sena atum lo. Alanglitum neliphan ta FIR nangpidetlo. FIR nangkipi, ladak FIR alamthe asap ro, Assamese alam pen porhe thek bang lo, neli ning arongji, neli porhe thek pameme. Neli alangliphan porhe re bote. মোৰ নাম ঠিকনাৰ ওপৰত লিখা মতে সত্য, মই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কিষাণ মৰ্চা মিথুন ৰেংথেমা মণ্ডল কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট হয়। মই 6 বছৰমান আগৰ পৰাই ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত আছোঁ। APHLC পাৰ্টিৰ লগত বিক্ৰম হানছে কোঠেলি তেৰাঙাৰ মহাজন ইংতি ঘৰত চোতালত ক্লাছ 10ৰ আৰু 12 ক্লাছৰ পাছ কৰা ছাত্ৰ ছাত্ৰীক সম্বৰ্ধনা জনোৱাৰ লগতে এবাৰ এৱাৰনেছ মিটিং আছিল, কিন্তু তেওঁলোকে এক্সিকিউটিভ মিটিং বুলি বেনাৰত লগাইছিল। মিটিঙত বিক্ৰম হানছে ভাষণত কয় যে অনা কাৰ্বি আংলঙত চাকৰি আৰু মাটিৰ পট্টা ব্যৱসায় আদি কৰি দিব নালাগে বুলি কয়। এই কথাত মাইকত শুনো, এনেকুৱা ধৰণৰ কথা মানুহৰ মাজত বা বিভিন্ন জাতিৰ মাজত জাতিগত বিভেদ আনিব পাৰে। তাৰ পাছতে মই বিক্ৰম হানছেক আৰু তেওঁৰ পাৰ্টিক কওঁ যে কম বয়সৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ লগতে ৰাইজক এনেধৰণৰ কথা ক'ব নালাগে। তেতিয়া আমাৰ মাজত তৰ্কাতৰ্কি হয়, আমাৰ মাজত ঠেলা হেঁচা হয়, কিন্তু মাৰপিট হোৱা নাই। মই ক'লো, আমি শান্তিৰে থাকিব লাগে। তেতিয়া অহাত খং কৰে, অত্যাধিক খং কৰে। মোৰ মোবাইল কাঢ়ি ল'ব বিচাৰিছে তেওঁলোকে। দুই এজন ল'ৰা মোৰ ভৱিষ্যত চাম বুলি কৈ গালি গালাজ কৰে। তাৰ পাছতে তাহাঁতি চাহ পানী খাই মিটিং শেষ হ'ল। APHLC 60-70 জনমান আছিল অনুমানিক। মোৰ লগতে সকলো কমিটি প্ৰেচিডেণ্ট জেনসিং ৰংফাৰ, জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী ধনসিং বে, BJP senior leader Dhoniram Terang, Rupsing Rongphar উপস্থিত আছিল। মিটিং বিক্ৰম হানছে, laso holo je tong ro. Laso abang ke ilitum alangli General Secretary ke hai kadol le jadol lo, kasi lahelo, case labang ke isi aron lo. Angkata dulu. Jurolo Timung. Kachesong. Mane itum kachesong nangkok ke 1969 labangso Hills Autonomous State mate hemprek kedeng un-edet atok. Pini arni Karbi atum Ningkan phokep kepaphrang nangji abangke pini paphrang thekthedetlo. Itum abangke ningkan phokep si ako kepaphi chununong. Itum jongsi 1969 hemprek dengnudet kosonte pini itum ta Meghalaya aso itum ta hem kangtui. Boreng avarsai contract kadokave ta itum si long lagi ponlo. Ha 1969 itum hemprek dengnudet. Non Karbi atum movement puloke boreng avarsai ave, kechoklem adim ave, akesung ke itum kaike kachechak nanglo, laso apot itum 1969 labangso hemprek kedengnudet ajoklo. Kopi apotsi kedengnudet-lo? Itum a-Karbi a-leaders atum aron kachinine, constitution alam kachinine ajoksi pini lason nangmanlo. Lasi non labangso APHLC kachesong alam nangtum tame non chinilo. Ilitum labangso APHLC party ke komane aphan tangka pharo isi, komane aphan ason nangpiji pu itum non nangchak thekthe. Seta itum meeting, mai meeting ke kaike ta lam nangsi itum arju nangji. Labangso alam pen ilitum asomar asomar kopisi kepoi ma, labangke anuttin ta chiri si akenangsot lo apor ke. A-meeting ma itum karju do itum. Kene tahai, karju aning kopine dokok tahai. Seta alamthe ba itum pangthek nangji. Ilitum adet clear ke lahenlo. Mai meeting lo itum lam karjudun nang itum. Apar si itum chet nangji. Ilitum rong alam damtha. Hem ta mesen ave, hem meeting ta mesen ave, hem ave. Kopi pulo tangte itum boreng kave ponlo. Itum ajat avarsai kelongdunde ponlo. Lasi, kethan abang neli pabingvelo, ilitum asar pele, jumesen, jumesen alam pathana, alangli itum ane keja, itum aphan, ili alo, Sixth Schedule abang ya rat aphan aning thapekang choklo. Labangso Sixth Schedule ke, BJP, RSS, Bongo Sena abang cross tame, ilitum aning aro pene nanghe butelo. Je KTSO aphan, voter list amendment ingthan nangji, KTSO aphan longle patta ingthan nangji, KTSO aphan vote pathulong nangne, KTSO atum vote jolongle, komatke Karbi Anglong arat atok ani aphan itum ining aro iphat tekang chok lake. Mo pirthe reti ke labangso aning magi hekang nelo, lake itum asar aphan choro vek nangji lake. Alangli aphan kaike itum aphan aron alam nangkethan, alangliphan itum choro vek nangji. Lasi kedamtang non kevangji arni, wa kopima keklem nangji, lapen pini mass joining nangkedun arat ansa mele isi kachoningri abangke, nangtum pini kevang pen neta khei aphansi keklemdunlo pu abang le ning chibinoi, mo neli somar neli somar aphan eta ding krong thikpidunpo, kesung pen pajokdunpo pu abang le nangtum ta mathanoi, la alam thansi neli pajok-ik ko kardom. Seven ateng pen abangke itum election ka-conduct ji aron lapen separate voter list kasemarji ajakong do. Laso ateng pensi itum rat aphan thanlo je, kengsang a-voter list kangthan, longle patta kangthan, pu lake itum ningje bomlo itum asar de. Ningjelo de. Lasi laso alam ningjeje det nangji, lapen osomar kachinine itum aphan anta Sixth Schedule ajakong alam thanphe det nangji pusi labangso case itum aphan nangpilo. Amar paduma kopilo. Ningkan 2017 aningkan Guwahati High Court pensi APHLC atum abangke order chevan-etlo je nangtum kengsang atum aphan voter list kethan lapen nangliphan inglong aso det voter list chesemar noi pu a-order kelong-etlo. Amatsi ladak nang court along langlo, lahai pen langlo, a-case abangke non abangke ilitum haidet. Lasi dak to hojo lake State Government versus Bikram Hanse. Labangso case lake ilitum la voter list kangthan alam ningjeri pu case abangke non abangke ilitum haithudet. Abu yo. Laso abangke si neliphan nangbor-ilo. Ilitum asar ajakong pabom nang si neliphan nangbor-ilo. Laso abangke si Angtong Ingti akehai aphan abangke manghu sumeme ako. Angtong Ingti aphan abang kave ni phlikep jail hem kangsam deng damchok. Jongsi Angtong Ingti alangliphan lapuson FIR do, charge sheet copy do, lapuson te ilitum lake kopine akechokche do pensi keneplo pu ilitum matha meme. Sita non abangke, a-case abangke, mo pen mo hejong ni nangthan, ilitum asar J I Kathar pen me thengtong kedeng. Halabangso sar aphansi a-case abangke do, kenep damthu abangke Angtong Ingti Kathar aphan. Ruram le pilo kali lake. Lasi nelitum choningri, Angtong Ingti akehai aphan aron re pen kenep abangke, Angtong Ingti pini arni police atum aphan case pi jok nangji. FIR ta ave, a-certified copy ta ave, a-case number ta ave, alangliphan jail kenep, ka-oinai lake, police atum aphan pini arni Angtong Ingti case pi jok nangji. Jok kali? Lalo. Lasi, lason thakthak, ilitum asar aphan keklem kapatikutji aphan, non MP election along kapasiksakji aphan, ilitum aphan songja an aphan tame lasonsi nangklempo. Sitame ilitum pherere, pherere, kapherere abangke, ilitum asar aron kachini pame, lapen ilitum an alangli alongsi ilitum charlidun longlo. Lasi, non kevangji ahut tame, APHLC along nonke, along tin a-mass joining ta, bang 1000 pen akekom ke non theklongle. Lasi, labangso BJP atum kachephere, Bongo Sena atum kachephere, lapen non BJP la itum APHLC atum aphan tangka pen nangnam-un-edet. Candidate kedo-an aphan tame inut aphan ta poisa kipi pen nam-un-edet. Amatsi non abangke BJP atum keklem abangke APHLC along kedotang asongja atum aphansi nangkenep bor-i aphansi kabor-i. Lasi laso along itum kadokave ta chepangtang pame nangji, chingkai pame nangji, lalo te itum non ahoi MP election ke itum asar aphan kapahai unlo, lapen non council tame itum pilo pen itum kachari longji aphan itum klem pon longpo. Lasi neli ahin pen apor en ponlo, neli lam neli lo te ding chumuchot tahai lo mene, lasi la-an jaisi neli kadokave aphan Volongkom Aji along arat atum aphan an tame APHLC kapangtang along nangtum nangchetongdunpo pusi neli theklonglo, lapen pini kaprek kaprek party pen ake-ongnei, BJP pen ake-join dun atum aphan, ASDC pen ake-join dun atum aphan, Congress pen ake-join dun atum aphan tame, alanglitum aphan tame itum ning kangsam pen neli tame dengdunlo, ansose APHLC pangtang nang Volongkomji arat, Volongkom Aji arat tame ansose pangtang nang, la-ansi neli lam neli tong tong kong. Kardom.